Malawi Today. Mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake alibe mlandu amayiko onse iwo ati mavuto ambiri omwe alipo mdziko muno ndikamba ka anthu andale komanso ogwira ntchito mboma. Kodi zimene anena ausizi timafuna tiziunikire tizoona ati kuti mavuto alimo mdziko muno akubwera ndi andale komanso ena ogwira ntchito mboma afuna kutanthauzanji madzulo ano. Tiunikire zimenezi chifukwa iwowo ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, so kufika poyera nkunena zimenezi nkutheka kuti mwina ndi zoona. Timatero kuti nangati kangoonelera kuti andale wadziononga komanso ogwira ntchito wadziononga ngumatipatsa ife mavuto ngati nzika, kodi ndiye kuti phindu lathu kwenikweni ndi chani kukhala ndi andale komanso ena ogwira ntchito mboma? Ndipo zibowo zimenezo zimachitika bwanji kuti wandale komanso ogwira ntchito mboma akhale mbali imodzi yobweretsa mavuto mdziko muno? Timafuna titaunika zimene akuganiza ausi kuti andalewa ndi amene atibweretsera mavuto komanso anzathu amene mugwira ntchito mboma kumeneko. Timafuna kuti muyambe kuimba foni kuti timve maganizo anu. Tili pa Facebook Luntha Television Facebook page, ndipo tilinso ndi amene akutsatira pa Go TV Kriye Azam ndi ma platform ochuluka amene tili nawo madzulo ano. So tiyeni tizukute, tiyeni tikambirane ogwira ntchito mboma mukamaona ena mwayiwa kuti akubweretsa mavuto mdziko muno amabweretsa motani, komanso andalewa kuti ndi ayambapo kuimba foni. Ndi bwino kuti tisachedwe pano chifukwa ambiri ndi achera kwambiri komanso akuyikapo maganizo awo. Tichite ndithu mofulumirirapo potchula dzina komanso kumene inu mwatiimbira zikhala zothandiza mpulogalamu ino komanso kumene mwatiimbira. Mwaswera bwanji? Ndaswera lero atikulira muswera wange. Ine ndaswera, tikudziweni kumene mwatiimbira komanso dzina lanu. Kuno kumafika kuno ndi mwafika pa stage ndi timene amakulira kupita kuyemo. Chabwino, tathokoza kwambiri bwana Lunda kwa Kachere. Dzina lanu limadziwika ndi mfundo yanu, maka voice yanu. Tinene kuti ausi zimene ayankhulazi ndizoona. Zimene ayankhulazo ndizoona, komano pamene alephera ndipoti sanasindike kunena kuti mavuto wandale wache mmodzi mwa iwo ndineyo. Chifukwa iwo akanayenda kunena ndithu kuti wandale wake mmodzi mwa iwo ndine. Chifukwa ngakhale iwo ali pafupi ndithu ndizochitika zoti akanaonesa ndithu chitsanzo anali iwo. Chifukwa zimene achitanso ngakhale imene ali AVP sizikuoneka bwinobwino mitu yache. Ndiye mugwizana nazo kuti andale akolezera mavuto amene tili nawo, including ausiwo, nzomwe mufuna kuyankhula madzulo ano? Ndi choncho ndithu ausiwo, chifukwa iwo akwanisa kumagawa ndalama m'misewu, anthu ena kumamenyana ndithu m'misewu atagawa ndalama ena kugwesera na bridge yapano pakachere pano. Be kusonyeza kuti iwo zimene akuongosolazo ndi zimene ndithu aonesa ndithu chisokonezo kuononga zikoli. Ngakhale apa mmene tikudandaula kuti mavuto muziko muno alipo ambiri, mafuta kusowa, zambiri zikusowa, pamene mafumu ndi anthu ena kumapita kusanjika kumakalandira ndalama za ulere zopanda ntchito. Ndi zimene zozo ndi zimene zikuononga ziko lino kwambiri. Mwamva kuti zimenezi? Ine osati kumva iyayi musika mwathu muno mwandu ndithu ayimusiti anyamata kumakusidwa ndithu kupita kusanjika zana ali amalandira ena ma 50,000 ena ma 20,000 kumalandira za ulere zoti zopanda tanthauzo iya. Pamene ziko lino likugwa ndithu wacha ikugwa, dola ikusowa, mavuto alipo mbwerekete, mafuta zinthu zambiri kudula, fertilizer 42,000 chifukwa ndramazo akutengaso kumapa sandu ngati ziko lino yalemera kwambiri. Ndi andalewo amene akusokoneza kwambiri kuti
ifike size umaoneka ngati ifindi agalu chifukwa cha andale athu omwe izo ndizona ndithu akusindika ndithu ndi mzimu woyera umene asika kuwauza iwo kuti zimene mukuchita ino mukuona ngati ziko litu akuononga ndi amene ausiwo ndi gulu lawo. Chabwino ndi pali solution ya zimenezi kapena tiyalolebe andalewo adzipitiriza kuononga kapena mukuganiza bwanji mavuto akuti achepe? Mavuto watu kuti achepe choyambirira tithokoze na malenga kuti anati onesera masomphenya kuti ife tiziwe kuti chikuchitika ndi chakuti. Chifukwa nthawi imene tili muno ndi Mulimbi uku ndi kufika kwa mtsogoleri wopatsa chikokayo aliyense wayima mbali mwa nsewu inde akuweva watulutsa mkono amuna mwana wa simbi ya moto Right Honorable Enoch Kanzinge Nchakupwa Chihana amayi abambo anyamatanda asungwana chikoka chokachoka palibe kugawa ndalama koma khamu la anthu likudzambatuka kuchokera mmashopu. Kuli kanthu kokanthu ndi Caesars inde uwu ndi dipiti umene President wa chipani cha Alliance for Democracy Afford Right Honorable Enoch Kanzinge Nchakupwa Chihana wautsogoza pa ulendo wake omwe kupita ku Chiladzulu kumene kumtsogoleriyu ali ndi misonkhano yoyimayima imene akufuna kukacheza ndi anthu amene akhala akumpempha nthawi yayitali kuti aya bwana tiyankhuleni mutiyendere. MCP atipweteka chakwera atipha tikufuna masomphenya autsogoleri wanu. Chitetezo ndi chokhwima anyamata azithu akuthamanga mbalimbali magali moto ya bluyo magetsi ali nyetu. Mulimbi bambo mwana wa simbi ya moto ndani sakufuna kuona mtsogoleri wopatsa chikokayo. Kuli kanthu kokanthu la ndi Caesars akubwera atakubwera mapepwetawo Mulimbi inu muli ndinewo pano pa chiongolero wankake bambo Ahmad Maloko mukhalepo mwepo.